Todos, bos días, Papá Noel. A ver se aparece Papá Noel. Vale, a ver, un, dous, tres. Bos días, Papá Noel. Pois con todos vostedes, Papá... Papá... Bravo! Bos días, nenos. Que tal estades? Non se vos escoita. Que tal vos portastes este ano? Seguro? Seguro? Moi ben. Que pasou? A ver. Que vos encontrastedes este ano na clase? Encontrastevos algo? Sí. E que había? A ver, non me pasades por diante. Ya, pero... A ver, a ver, a ver. Había globos? Moi ben. Globos e regalos. Moi ben, moi ben. Bueno, e que tal estades? Sí? É unha pregunta moi importante. Que tal as notas? Profe, Sí, que tal as notas? moi ben, moi ben. Seguro? Non hai queixa. Non hai queixa? Eles aínda non a saben, pero bueno. A vou adiantar. Vale. Bueno, alguén quere facerme algunha pregunta? A ver, dime. Que por qué en toda una noche vienes a todas las casas del mundo? Porque soy mágico. Voy repartiendo todos los regalos en toda la noche. Dime. ¿Tú cómo puedes hacer que los renos puedan volar por el aire? Con unos polvos mágicos que tengo. Es más, ¿sabes quién es Rudolf? Sí. Es un reno que tiene que le brilla la nariz y es roja, roja. Tiene la nariz roja. Lo tengo aparcado ahí detrás. Tuve que venir en él hoy. Dime. Por que ten o nariz vermello? Pregunta Edwin. La nariz roja nació así. ¿Alguna preguntita más? Dime. ¿Tú puedes leer el pensamiento de la gente? De los niños sobre todo. Y sé cómo se portan todo el año. Todo. ¿Cómo los vigilas? Los vigilo a todos. Dime. Viajando con los renos en mi trineo. ¿Eh? Bueno, lo que me dejan. Nadie más me quiere hacer ninguna pregunta. A ver, dime. Sí, para eso tienes todo el año para descansar. Claro, descanso todo el año para trabajar muy duro esa noche y daros a todos vuestros regalos. Dime. ¿Eh? Dímelo más alto. ¿Cómo? A ver, A ver, calad un momentiño, se non escoito. Queda el, levanta. Máis alto. ¿Cómo puedes con tan poco tiempo repartir regalos? En tan pouco tiempo repartiu regalos. Porque mis renos son mágicos y vuelan muy rápido. Papá Noel, sabes, os nenos de primeiro saben unha pansoliña moi moi bonita que queren cantarte. Sí. Sabedes unha pansoliña Sabedes moi unha bonita pansoliña? sobre un sombreiro? Pois venga, un, Dous e tres. Veña a cantar. Nada máis, xa está. Ben. Moi ben. Ahora está volver ao principio. Moi bonita, Consoliña. Bueno.